Ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭаҿы 20 шықәса инарзынаԥшуа ахыб ԥсахымкәа иҟан. Уи иажәхьан, ахәҭак аԥша иахнаххьан. Ари иаарласӡаны иӡбатәыз зҵааран. Убри аҟнытә ахыб аԥсахразы аҳәынҭқарра иазунажьит 4 миллионк мааҭ инацны, иҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Абра иахьа сара сааит ахәышәтәырҭахь аҭагылазаашьа зеиԥшроу сахәаԥшырц, избанзар абра апроблемақәа ӷәӷәан, ахыбгьы ирыԥсахт, абжьыгьы аремонт, аусурақәа аремонт изыхьӡугьы ицоит, уа хәыҷык аанхеит, ҩ-саркьак аҟара иаанханы иҟоуп, убри ирдыргылоит, ахыб иҟаҵаны иҟоуп, 20 шықәса иҟаӡамызт ауаҩҵас ахыб, избанзар ақәа анауазгьы, ахқәа леиуазгьы ибзиаӡамызт, абри зегьы кылсон. Ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Игор Џьопуа иҳәеит, ахыб ақәа ахькылсуаз иахҟьаны хыхьтәи аихагылақәа рҿы ауадақәеи амыругақәеи шыԥхасҭахоз. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит иҟаҵаз ари ацхыраара даараӡа иззыԥшыз ак шакәу. Ахыб аԥсахра анаҩсангьы ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аԥҟаратә ҟәшазы 1 100 000 мааҭ рыхә амыруга ҿыцқәа азаахәан. Игор Џьопуа иажәақәа рыла, уи аҳақьымцәа рус акырӡа иармариоит. Урҭ ахьықәыргылаз хаҭала днеины игәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иара аԥҟаратә ҟәша аусура аиҿкаашьа аликааит. Иазгәаҭатәуп араҟа уаанӡа рхы иадырхәоз ажәытә мыругақәа акыр шықәса шырхыҵуаз. Аԥҟарҭаҿы алашарбага ҿыц акнаҳауп, нас абри операционный набор ҳәа изышьҭоу аинструментқәа зҭоу убри ҿыц анабор иаахәан, акоагулятор, уи нас ашьа нкылага, нас ԥсышәала уҳәозар, аԥҟара уанаҿу ашьа нызкыло убри ҿыц иахьа иҳамоуп. Уи даараӡа иарманшәалоит ҳара ҳусура. Убри нахысгьы нас алашара иҟоу жәбоит иахьа аскачокқәа, егьи убри заявка ҟаҳҵеит, абри астабилизатор, хфазак змоу астабилизатор, 120 киловатт иҟоу, убри ҿыц иааганы ишьҭоуп иара, уи нас шәахәаԥшыргьы ауеит, ишәҭахызар, иахьышьҭоу, убри макьаназ иқәҳмыргылаӡац, уи аспециалист иацәааины, абри амчыбжь азы иаҳзықәдыргылартә еиԥш убыс ацәажәарақәа ҳамоуп. Иара убас арҿыцра аҭахуп ахәыҷтәы хәышәтәырҭа алабораториа. Араҟа иҩнагылоу амыругақәа зегьы ажәхьеит, урҭ ԥсахтәуп ҳаамҭа иашьашәалоу амыруга ҿыцқәа рыла. Абри алабораториа аусгьы ҳаицәажәон, иҳаӡбарц азын, уи иақәгылоу оборудование ҳәа зыхьӡу, уигьы ижәуп шьҭа. Ҳара иаҳҭахуп аҿыц современный зыхьӡу оборудование, арасходный материалгьы зегьы ибзианы иҟаларц, ахәыҷқәа рзыҳәан ишахәҭоу алабораториа дара рзын аус иауартә еиԥш. Ҳара иаҳҭахуп абра иаахәан, иааганы иқәҳаргыларц. Убри аиҳабырагьы убри иҳацхраауеит, иҭабуп ҳәа расҳәап. Аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраара иабзоураны ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿ иҳамоу маҷӡам, аха иҟоуп иҳагугьы. Иаҳҳәап, акадрқәа рызҵаара ҳазааҭгылозар, иҳацәмаҷуп аспециалистцәа ҳәа азгәеиҭеит Игорь Џьопуа. Иҟоуп ирацәаҩны Урыстәыла асоотечественникцәа аҵара зҵо иалган, убырҭгьы абрахь Аԥсныҟа игьежьып ҳәа ҳгәы иаанагоит, нас иҳагқәоу ыҟоуп иахьа аспециалист, иаша уҳәозар, еиҳарак абри ареанимациа аганахьалоума, егьыс абри узкие специализации ҳәа изышьҭоу убырҭ рганахь иҳагқәоу ыҟоуп. Ус ахирургиа аганахьала, асоматика аганахьала иахьа ҳаиқәшәоуп, нас ҳадаҳкылартә еиԥш ачымазцәа ус ҳаҟоуп. Ну, иҳагқәагьы ыҟоуп, ишԥаҟам, аха урҭгьы убри хәыҷы-хәыҷла, уи иаразнак зегь узыӡбӡом, убригьы ҳаӡбып ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳтәылаҿы аргылара азгәаҭоуп ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа ҿыц, еиқәыршәоуп ахыбра аплан. Уи иргыланы, мыругала еиқәыршәаны ахархәарахь ирыҭахаанӡа, аҳәынҭқарра излалшо ала иацхраалоит иахьазы аус зуа ахәышәтәырҭа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.